Daniel, come here. Oga landlord, oga landlord. Shebi I don dey warn you say make you pack comot for my house. Oga landlord, abeg na just. You be debtor. Pay me my money. Oga landlord. I don dey give you 1 month, 1 month, 1 month. Now you don dey go how many months? Why you no pay? Oga landlord. Oga landlord, I go pay, no just worry. Get where I put my money, get where I invest my money. See, that place you put your money, go bring am make you pay me o. If I come back again, eh? Oga landlord, that place I go still introduce you, no worry. Yeah? I go still introduce you. You go dey collect am, sure. This landlord, this landlord. Huh? This oppression too much o. Core of the house wey he even inherit from him great grandfather. Father no build, he no build. Na great grandfather house. Wetin I go do? Okay. I need to introduce this man to betting. I'll give him one odd or two odd. That car, I will show up pepper. You hear from me. Daniel. Hey, Oga landlord. See, shebi na you tell me say one go play away. Yes. Na wetin you tell me, abi? Yes. Now pack away from my house. Look at my face. Like I You dey hear me? Kill a lot of That thing wey you introduce me put, I don go there. I wey no win. So now pack away from my house. Hello. Hello. No get time. Now, motor go down. You don use motor play bet. That yagbada, e be like say they even tear am sef. This your house, na you come remain, you go still use am play bet. Na go just dey oppress person. House wey be say na your great grandfather dash you. Keep build the house, you no let people rest. I be landlord, I be landlord. Fuck oppression, I don show am first. Down, down, down. Nothing like this. People come back here, back here. Nothing.